maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ ca yuˬ te le nawˬ ve haꞈ pehnˇ ce ve htaꞈ g'a mawˬ ve taˇ. Naˆ mehˍ hti le ce ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ yuˬ te bawˬ leh nawˬ ve taˇ yuˬ bawˬ le ca maˇ piˇ taˇ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ce ve yuˬ te le nawˬ ve haꞈ pehnˇ ce g'a maˇ miˬ taˇ. Hk'e pa taw nawˬ haꞈ shiˍ pehˇ jeˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naˆ jeˬ ce ve yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve awˬ meh awˬ lo taˍ yawˇ yaꞈ leh nawˬ ha chiˇ mvuh yaw awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo ca leh awˬ bon awˬ shiˍ g'a tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ kaꞈ chi teˇ maˇ hawˉ lo la leh, puˉ la hpaw la leh, pawehˇ chi ve te chehˇ ve yaˇ, pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chehˇ ve k'o, yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ chi ve teˇ maˇ, yehˬ kaꞈ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˇ laˬ ce, nyi ma te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ca leh te k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, leh yaꞈ nyi buiˇ te g'a te ve htaꞈ pa taw, nawˬ pehˬ laˬ ve yaˇ chi ve teˇ maˇ g'a hpu ve ce awˬ hk'aw lo, awˬ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ g'a miˬ ce htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo ka yaˇ leh awˬ naˉ tuˉ hpehˇ laˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e le nawˬ awˬ g'iˉ pehˬ leh awˬ g'iˉ hk'aˇ nawˬ g'a yaˇ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a sha g'a te teˇ ceuˬ leh awˬ bon yaˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yaˇ pa taw, nawˬ ve awˬ bon dawˇ nawˇ ve yaˇ pa taw, nawˬ haꞈ sheˍ nyi ma cawˇ yaˇ pa taw nawˬ mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hpaw leh, yehˬ kaꞈ chi teˇ maˇ k'awꞈ ca leh teꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo tuˬ kiˇ cuˇ kiˇ cuˇ yehˬ miˬ yaꞈ hpehˇ hpaˇ g'a sheˍ pa chehˇ sha miˬ sha tuˬ awˬ bon tawˇ htaꞈ hk'a na ve yoˬ. Yaˇ hu duˬ hu kiˇ lo maˇ k'oˆ, te tuˬ cawˇ laˬ ve kanˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te ve maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo cawˇ laˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ maˇ g'a nuˇ leh hk'aˬ nehˉ te k'ai g'a tuˬ, yehˬ kaꞈ chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon na ve yoˬ. Leh nawˬ piˇ laˬ ve nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, biˇ kiˇ lo chehˇ ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ, Manˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve saˍ laꞈ mvuhˇ chehˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui haꞈ piˇ a leh chaw hk'aw paˉ g'a te a pa taw, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ceuˬ le heh g'a kuˉ maˍ ve heh chehˇ laˬ kiˇ lo leh yuˬ a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui g'a pehˬ g'a teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a shiˍ leh g'a k'awꞈ ca leh awˬ chaw g'a te yaˇ pa taw nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi laˇ laˬ yaˇ hk'a hk'a taˍ ngaˬ hui awˬ chaw g'a te yaˇ hk'a hk'a taˍ ca leh awˬ g'uˇ suhˍ lo le mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh awˬ chaw te daꞈ leh nawˬ haꞈ leh bon hkawˇ maˍ ve nawˬ ve awˬ viˉ paw ve g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh gaˬ sheˍ. Hk'e te yaꞈ nyi heh g'a la chehˇ ve chehˇ laˬ ve Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chi ve awˬ hk'aw lo le, k'ai kiˇ la kiˇ chehˇ kiˇ miˬ kiˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ, beˬ sheˍ lawˇ sheˍ le cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, hk'a peu-eˬ ve nawˬ ha shaˍ leh beˬ sheˍ lawˇ sheˍ liˇ pun leh, dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ teˇ ceuˬ le haꞈ liˇ pun leh dawˇ shaˍ gaˇ shaˍ sheˍ gaˬ leh hk'aˬ nehˉ giˇ hpehꞈ tuˬ awˬ chaw hk'aˬ nehˉ te hpehꞈ tuˬ, heh geh le chehˇ leh gaˬ ve sheˍ. Yehˬ heh caˉ daꞈ ve ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'aˇ nawˬ lo chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ nehˉ nawˬ mawˬ ha shaˍ leh, k'awꞈ a leh tawˇ geh teˇ pawˆ nawˬ ve awˬ bon kanˉ te htaˇ hk'a gaˬ yehˬ heh teˇ g'aˇ leh hkawˇ lo nawˬ g'a ve shehˍ hk'a leh gaˬ ve sheˍ. Paˍ G'uiˬsha yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le haꞈ hpuˉ haꞈ te laˬ leh nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve g'a yuˬ leh g'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le a, daꞈ sheˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a pehˉ vaˇ k'awꞈ g'a leh, awˬ g'uˇ suhˍ a sha teˇ kehˬ awˬ hk'aw lo a pa nawˬ pehˬ laˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te piˇ te hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh lo cawˇ ve chehˇ sha miˬ sha ve awˬ bon awˬ shiˍ, dawˇ sha gaˇ sha sheˍ leh, cuˇ yiˍ peꞈ yaꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve nawˬ ngaˬ hui loˍ sheˍ cuˇ yiˍ k'awꞈ tehꞈ k'awꞈ na leh awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ gaˇ tuˬ le, nawˬ awˬ bon na a sheˍ. Leh yaꞈ nyi ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve a laˇ k'awꞈ hk'aˬ vaˇ leh hk'aˬ te yehˬ chaw hkiˬ miˇ laꞈ miˇ teˇ g'aˇ leh hk'oˆ lo nawˬ ca leh awˬ bon na ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi a hpu yuˬ tawˆ leh g'a ve g'a pa yehˬ teˇ g'aˇ leh hk'oˆ lo le nawˬ awˬ bon k'awꞈ tehꞈ k'awꞈ na ve leh awˬ g'uˇ suhˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le leh k'awꞈ g'a tuˬ nawˬ geh cawˇ yehˬ awˬ bon ha lawˬ ve sheˍ, nawˬ awˬ bon na ve sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'a caˇ g'a dawˇ laˬ leh ca leh a sha teˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te sheˍ teˇ ceuˬ le nawˬ dawˇ lawˬ sheˍ hk'a pa yonˍ sheˍ dawˇ lawˬ sheˍ ha pehˇ sheˍ ha cuˇ leh awˬ chawˇ paˉ te daꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ awˬ bon yeˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ chehˇ leh gaˬ a sheˍ. K'ai kiˇ la kiˇ chehˇ kiˇ miˬ kiˇ ca caˇ g'a caˇ kiˇ giˇ kiˇ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo le nawˬ uˉ peꞈ ha shaˍ leh, awˬ bon teˇ g'aˇ leh hk'oˆ lo k'awꞈ tehꞈ k'awꞈ na leh, nawˬ ve shehˍ kaꞈ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ leh nawˬ ha sheˍ awˬ hawˉ lo chehˇ leh nawˬ ve tawˇ la k'oˍ hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha yaˇ g'a tuˬ ngaˬ hui ha jaˇ sheˍ cuˇ tuˬ te chehˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ naˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha geh chiˇ mvuh leh chiˇ a leh lawˬ hk'aw ve yaˇ-oˬ.